Þá er það ljóð sem að heitir mér ekki neitt en ég er kallað Gällivare sem er bær í Svíþjóð. Þetta hérna er nokkurn veginn orðrétt upp á morgunni. Um 40 íbúar bæjarins Gällivare að megninu til börn finna ekki til sársauka. Vísindamenn segja að ástæðum sé of mikill skyldleiki fólksins að arfgengur litningagalli valdi því að taugakerfið þroskist ekki rétt. Yfirlæknirinn á sjúkrahúsinu í Gällivare, Dr. Jan Minden, hefur rannsakað þetta fyrirbæri síðastliðin 10 ár og meðal annars skrifað doktorsritgerð efnið. Dr. Minden sagði í samtali við blaðið Núrlenska Sósialdemokrata í Uppsölum að drengur hafi fótbrotnað við að falla niður að vegg en ekkert fundið fyrir brotunum. Þá sagði hann að stúlka hafi leikið sér því að hoppa úr 2 metra hæð og lenda á njánum. Henni hafi þótt skemmtilegt að heyra hljóðið í hnéskeljum þegar hún lendi og það fannst vinum hennar einnig. En stúlkan fann ekki fyrir neinu. Ekki kemur fram í doktorsritgerð Minden hvort fólkið hafi tilfinningar að öðrum leitin líkamlega.